maone kuti konse kumene mukudiona komanso kutimva pa nthawi ino. Dzina langa ndi Emmanuel Tuwala. Programu yathu lero ya Public Diaspora ndi bwalo lathu tafuna tibweretse wairesi yakanema kwa wanthu. Nthawi zambiri timapanga programu zathu mu studio komanso mwina titazungulidwa ndi matebulo okongola. Malero fati pide kuno kwa anthu kumene fati kambane nkhaniyo imene ikukhudza miyoyo ya Malawi ambiri mdziko muno komanso ngakhale miyoyo ya anthu amene amadalira kwambiri nkhani za ulimi. Tifuna tikambane lero mu bwalo lathu kamene mu PDF nkhani ya kadzalidwe kapena kuti kodi mvula masiku ano ikubwera bwanji komanso kodi alimi amene amakhudzidwa ndi nkhani ngati zimenezi akuziona bwanji nkhani za ulimi komanso tifuna pala katswiri pano amene amaona nkhani za chilengedwe nkhani za nyengo tifuna nawonso atatisimbira pano programu yathu ya PDF kuli akuzimva bwanji komanso kuli akuziona bwanji. Tere pano ndili ndi gulu la mbirimbiri pano lasonkhana pano tikambirane kodi mvula ikugwa bwanji masiku ano komanso kuli alimi achitenji komanso boma limene kuti lipangenje mapulani anthu ndi wanji kuti ulimiso nawonso ukhale kuti ukuthandiza kwambiri mdziko. Yoti musatalikire ukhale pomwepo chifukwa pano tikhale tili ndi zokambirana zimenezi. Kuti pano mwatilandira pano. Yeah, mukangati mvesa chisoni. Tufuna lero tikambirane nkhani zimenezi za chilengedwe komanso mene mvula ikugwera masiku ano. Ndiye tisanapite patali kwambiri ndili ndi anthu kuno kutsogolo amene poyamba atchule mayina wawo kenaka tiyambe kukamba nkhani zimenezi komanso amene ali ku audience amene akutimvera amene akuti tikhala mu bwalo limeneli nawonso ali maganizo wawo amene onso adzikhala kutisimbira. Ndiyambire ndi apa dzina ndani maso mwachokera kuti? Ine ndi Trust Kasambala ndachokera ku Bunda College of Agriculture. Ine ndine TA Chamba chikala headquarters Machinga. Ine ndine Anderson Gawejere ndachokera ku Machinga ADD ndine mulangizi wa zamalimidwe. Ine ndine Winston Chimwaza ndachokera ku office ya zanyengo na Department of Climate Change and Meteorological Services. Takulandirani. Bene kumai. Ine ndine Christina Jiswe ndachokera BA liro ujeni Ngwerero muzaulimi. Chabwino. Ndiyambire ndi kumeneko. Inu chaka chino mvula mwayiona bwanji? Nyengo ya mvula tinaloda bwisidwa tankhala pansi ndikuona kuti nyengo ya mvula ikuyamba kung'anima kumambiro kwa Okutobala ndikumada kwa kuti kodi zikhala bwanji. Ngwerero kuti ndikuti Machinga amene uzomba. Zomba. Chabwino. Kumada kwa kuti kodi zikhala bwanji ndiye tinazayiona pa folo inazagwa. Ndikuloba kuti kodi mvula yagwayi zikutanthauza chani? Ndebe enabe anazala malinga nimene anaonea amene mvula amene anayitani imene inavumbira. Ndiye timaona ngati chikokola lupsha. Ndiye tinazaonanso pa 14 iso ndikuzagwaso mvula. Ndiye libe nalibe odabwisidwabe kuti amene tikumene nyezo imene ukuonekera kubwino tizale. Ndiye ine ninazazala komanso anthu ena sanazazala. Chabwino. Inu munadzala ndi mvula imene idabwera mu Oktoba. Chabwino. Ndibwere kwa chamba kumene kumuti bwanji khala bwanji umene kumvula kumachinga. Kwathu kumachinga kumakadira la kwathu kwatiye chamba uku inabwera mvula yoyambirira ija kalero timati yoyamba kwa kutanthauza kuti anthu aziwe kuti mmene kugwa imene ndiye kuti tsopano anthu akonzeke zolima koma mmene yachitira chaka chinochi yoyamba yomweyo anthu ena anafulumira kuzala. Ine mmozi wochedwerapo ndinazala mvula yachiwiri. Pano ndikunena pano zozolo yagwa mvula koma madera ena sinagwa. Ndiye kukwena chimanga chatalikirapo ena afe ndi mmera. Akusekani moti anthu udalanga munali kuti nthawi se. Akutiseka koma ife tikumanena kuti chifulumira kutananga simukolola sanga ife tisirizi. Chabwino ku agriculture ADD kumene Machinga machachani ADD anu yakumeneko. Machinga ADD. Nkhani zikukhudza bazi zikukhudza mwina ku ADD kwanu mukuti bwanji mumauza chana alima kumeneko adzale kapena asadzale? Atuwala ife malinga ndi ulangizi wa zamalimidwe timalimbikitsa kuti alimi adzale ndi mvula yoyambirira ndipo mmene inagwera mvula mu Oktobamu tinaona kuti inali mvula yokwanira ndithu madera ambiri inali mvula yokwanira kudzala. Ndipo monga mwaona amene anadzala chimanga chawo ndithu chidakaoneka bwino ngakhale pachitika ng'amba pakati pa madera ambiri. Chabwino. Kumeneko Mr. Chimwaza kuchokera ku nthambi yona za kusintha kwa nyengo ndi za nyengo zimene mukuti bwanji?
zikomo kwambiri Emmanuel Twala apa tafikapo sopano chabwino chifukwa funso imene amafunsa nthawi yambiri imene tidzale kapena tisabyale. Ndiye ife akufisa za nyengo zimene chimachitika nchona kuti nthawi yambiri mu Oktoba tikamati mvula ikuyamba kapena isanayambe. Mwezi wa Septemba akatswiri azanyengo amakumana asadekino mudziko linalili lonse imene anautika chitoko msonkhano. Ndiye akakumana konkuja chimene chimachitika komwe imati timafuna tione kodi kunyanja ya mchere ya Pasifiki chuchitika ndi chani kumeneko. Nthawi yambiri tikaona zimene chuchitika kunyanja ya mchere ya Pasifiki ndiye timaziyenzanisa ndi imene ilili mvula imene imagwera mvula zaka za mbuyomo. Tikatero ngati nyanja ya mchere ya Pasifiki ili yotentha ndipaja timati kuli El Nino. So pano akauti nyanja ya Pasifiki madzi ngozizira ndi timati kuli nyengo ya La Nina. Nthawi yambiri ukakhala kuti kuli nyengo ya El Nino chimachitika ndi ichi: madera akuno kumwera, madera ambiri mvula sigwa bwino ayi. Pamenepo madera aku East Africa kwa nzathuku mu Tanzania ku Kenya ku mvula imakhala bwera bwino. Pamene akhala kuti nyengo ija yakuzala ndi La Nina, madera ambiri akuno kumwera ngati kumwera Southern Africa mvula imavumba bwino. Ndiye chimene chimachitika kuti tikafika pamene kuchako tikabwera ndi chama cha seasonal forecast ndiye timazanena kuti kuyambira mwezi wa Oktoba mpaka kufika March timayika 6 months forecast imene ijayo. Ibaimana kuti mvula ibwera bwino kapena mvula sibwera bwino. Tsopano forecast ya 6 months ija ndimene timayicha ife as a planning tool yoti anthu aone mangalimire akakonzeke bwanji pa nkhani ya zambewu malinga ndimene tatusira forecast iyo. Mwekeza bene kwa Mr. Chimwaza. Ndipite ku anthu aku research, anthu aku Bunda College of Agriculture. Zimene akamba Mr. Chimwaza ndinu za nkhani za fufuza zina zotero ku Bunda College of Agriculture mutinazo banje ndikuzulumikiza zimenezo kwa mulimi amene akulima mbewu zake kumudzi. Pankhani za kugwa mvula. Chimene amaona mulimi nthawi zambiri zoti mvula imene yagwayo ndiyo chuluka bwanji. Mene yagweramo akhoza kudzala kapena ayi. The decision imene ita amapanga yekha. Moto malingana ndi mene amene mvula yagwera. Ndakona kuti mvula imene yagweramo kanyengo nazo kuti tizale katadzale koma yekha ono imene mvula yagweramo ndoyenera kudzala. Koma chimene ngati abunda angabwerepo kwambiri zoti adzale mbewu zitizo zimene zingagwirizane chifukwa choti mvula iyi sikumabwera amene imabwerera akale. Ndi pamene abunda amang'anapo kwambiri. Chabwino. Chabwino. Kumbuka mkono ya programu ya bwalo lathu limene tayikonza ife IMBC ndi abungwe la LEAD-C, Leadership in Environment Development Southern and Eastern Africa, LEAD-C. Ndipo tili kuno kuzomba tukuyamba nkhani imene ya kagwede ka mvula komanso kodi alimi achite bwanji masiku ano mvula mene kugwera mwina ndimene kalikalero ikusikia nako. Tachoka kuno ndifuna ndafunsa pano makosana ali kuno kubwalo kuti kodi muganiza bwanji mene mvula ikugwera masiku ano ngati muli ndi fundo kwesani dzanja komanso amene mudadzala ku mbewu ngati muli pano amene mwadzala kale mbewu chifukwa chani munadzala mbewu ngati zimenezo pa nthawi ngati imene ali paliyense pa amene afa chabwino ndiyambe ndi pamenepa. Zikomo akumpando ine ndine Dr. Chimoyo ndine wamkulu woyang'anira za science and technology Malawi muno. Koma maphunziro anga ndachita azamalimidwe koyambirira. Ndiye ndikumbukira mmene ndimapita ku college 1972. Amene amatiphunzitsa zakadzalidwe tidzala nthawi yanji kambewu. Anatipatsa list ya malo osiyana-siyana m'Malawi muno
ndi masiku amene alimi ayenera kuyembekezera mvula yodzalira m'malo amene wawa. Ndondomeko imeneyi amapereka ndi anzathu akumeti. Ndipo nthawi imeneyoyo amati akanena kuti mvula kukasiya iyenera kugwa pokwana 15 September imagwadi. Koma masiku ano sitikuganiza kuti zimene zikuchitika ya. Even achimwaza akatiuza pa TV mawa mwina kukugwa mvula mazapeza kuyembekezera mvula ndi mtambo womwe osauona. Tsopano zimene zizi mmene akunenera anthu akuti zabwera chifukwa cha kusintha kwa nyengo. Kodi masiku ano zingathekebe kulosera kuti kuzomba alimi ayembekezere mvula yodzalira nthawi yakuti ngati mmene zimakhalira kale lija funso langa lili pamene. Asanankhe tifuna tenge maganizo wena chabwino tipite apa. Zonsezi kufika kuno kuchokera kuzomba pabwalo lathu program imene ya PDF imene tayikonza kuti kambirane nkhani ya zanyengo. Mai zikomo kwambiri. Ineyo ndine Mrs. Kalinde Kafe ndachokera ku Chansa College. Koma kunoko ndikuyimirira project imene ikuyang'ana za zolengedwa za kulekishirwa timayitchula kuti drama. Ndemanga yanga pa nkhani imene iyi ngati mphunzitsi wa ku Chansa College amene zimandikhuza kwambiri za chilengedwe ndiyo khuza na title ya kukambirana kwathu kwa lero. Kuti kodi tidzale liti ndiponso tidzale chani. Koma ndikuona kuti title yathu tikukambirana kwambiri za mvula. Komanso ineyi ndimafuna ndibweresenso maganizo ena kuti inde tiziona kuti kodi mvula ikubwera liti. Komanso mvula yomweyo timadziwa kuti imabweresanso zinthu zina ngati matenda kapena tizirombo timene timagwira mbewu zathu zimene timadzalazo. Ndeni mafuna kuti ndingonenapo kuti tikamakambirana tizionanso kuti kodi tikati tiye tidzaleka ndi pa 15 kodi pa 15 ipo tikadzala chimanga ndi matenda anji amene angachepeke kapena amene ali ochuluka. Chimene chichi ndikuona kuti nthawi zina chimayiwalika koma ndi chinthu chofunika kwambiri kuti tikamadzala mbewu zathu tizichiunikira. Zikomo kwambiri. Chabwino uko tipite musalesera pita microphone mwanje pite kwa mai amene alikhala kumbuya kwanuko. Kenaka tipita ku chakuma peto kwa gulu lathu. Zikomo kwambiri. Ine dzina langa ndine Gertrude Kalinde Taulo, program manager wa Machinga ADD. Ndimati naneso ndiwonjezerepo ine ngati mlangizi kapena ife ku nduna wa malimidwe ngati alangizi tikuzindikira ndithu kusintha kwa nyengo ndi timalimbikitsa alimi kuti azikozekera monga sangana fotokoza kale kuti mvula ikakhala kuti yagwa ndithu yoti anthu akhozodzala ndi kumera amafunika kuti adzale. Koma timawonjezeranso kuti chifukwa cha mmene nyengo ikusinthira kumafunikanso alimi azikozekera mwachitsanzo utsatira kulimi wa makono. Ndipo mulimi wa makonowo timalimbikitsa kuti alimi azigwirisira ntchito manyowa kuti mkati mogwirisira ntchito manyowa amathandizanso kuti nthawi imene mvula ikutenga nthawi isanabwere manyowa aja amathandiza kusunga chinyontho. Komanso timaphunzitsa inde alimi timalimbikitsa kuti azidzala mbewu za makono zimene zimachansanga pamene ponso mwina likhoza kukhala vuto kodi langa chikachansanga mvula ikamapitirira chichitika ndi chani. Koma timalimbikitsabe kuti pali bwino madera mosiyanasiyana amadziwa kuti kwathu kuno mvula imatha mwina mwachangu pali bwino ulima mbewu za mtundu umenewo zimathandiza. Ngakhale mvula ikapitirire timalimbikitsa ndithu alimi kuti inde chimanga chimaonongeka inde chimaola koma ndi bwino kupambana kulima chimanga chimene chizikacha nthawi yoti kulibe mvula. Chabwino. Komanso timalimbikitsa kwakukulu chimene mwina chimativuta kwambiri mmene kubwerera mvula chonchi ikati yagwa yapita sinabwereso. Koma akhala vuto lakuti chimanga mwachitsanzo chimafunika chikadzalidwa chili ndi nthawi yake
yauti ilandire chakudya ilandire fertilizer kotero kuti mwina kulima kuja kuti kudzala osathira fertilizer amayembekeza kuti athireso fertilizer kukabwere mvula kwapa ndobwera mvula ndikuti mulimu uja wasokonekera mmene ena anadzala Okutobala ngati mmene amadzala sanathire tu fertilizer ndikuti mwina chimanga chija chiwana 8 weeks 7 weeks asanathire fertilizer vuto limene limakhala pondera kuti olovula ijapitirira kuti athire fertilizer chimakhala chimanga cha wonakale kuti chibereka mochuluka bwanji ndiye kwa ife timafuna kuti alimiti zaunikira kuti kudzala kwa changu kumeneko koma atsatireso ulimi wa makono kudzala kutira tu fertilizer ziwali kamabwera ndikuti zikuyenda zikomo kwambiri kenaka titenge funso limodzi tipitane ku break tikapumulire kaye kenaka tipitirize programu yathu ya PDF tipite kwa kumapeto kweni uko. Zikomo kwambiri ine dzina langa ndine Chikondi Phekeso mkonzi wa programu ya Pakadafunda yomwe imakamba nkhani zokhudzana ndi kusintha kwa nyengo omwe amathandizaso ndomwe wa bungwe la LEAD. Masiku apitawa programu yathu ya Pakadafunda pa Radio 1 tina makamaka mvula ija yoyamba itagwa tinapita ku bungwe la METI kumene anzathu amatha kulosera kuti akatifotokozere zambiri za mvula imene ija ndipo anafotokozadi momveka bwino koma pali gawo limodzi limene ndingakondwe kuti mtsiku la lero mwina achimwaza atafotokoza bwinobwino kuti kodi chachitika ndi chani kamba kakuti mprogramu imene adafotokoza kuti kulosera kumene kudachitika mu msonkhano uja adafotokoza kuyambirira kudanena kuti kudziko kumukathu kuno mvula igwa yambiri chigawo chakumwera kuyambira mwezi wa Oktoba mpaka na Disemba ndipo January mpaka Machi chigawo chakumpoto ndipo anachigawa kuti chigawo chakumpoto ndikuyambira Kasungu kumapita kumpotoko chigawo chakumwera ndikuyambira pakasungu koma bwera kuno ndiye mafuna kuti mwina atatifotokozera kuti kodi zimenezi zikuyenda ndi mmene zinalosekera nkhani ina ndionena kuti ya mvula kuti kudzala koyamba ndinachita chidwi amayi ochokera kwa Ngwerero atafotokoza kuti inagwa yoyamba pa 4 Oktoba sadadzale koma ina idadzagwa pa 14 adathamanga kuti akadzale ena monga afumu achamba kuti sadadzale amadikirabe ndiye ndikuona kuti pamene papa mwina pali gapu imene tinganena kuti pofunika kuti mwina alimi ataunikiridwa bwinobwino kuti kodi mvula ikagwa kapena madzi akalowa mthaka amatenga nthawi yaitali bwanji chinyontho chimenecho kuti chiume fa mwina atazindikira pamene popo mwina atha kudzala mvula yoyamba ataona kuchuluka kwa mvula kumene yagwa ndafusa fuso limene masiku apitawa tinali ku mitundu kumene tinakapezana ndi mulimi ndokhulupiriraso alipo mpano amadzala mvula isanagwe chimanga chimamera mvula isanagwe ndeni magayiza kuti mwina ngati pali mpata atafotokoza kuti zimakhala bwanji chinyontho chimakhala cha mwautali bwanji pansi chisanachiteni zomwe kwambiri tikenaka tiyankhafunso amene awo tikabwera kaye ku break chifuna tano atifunsa mafunso angapo ndithu sewa apita amanga kulunjika ku nthambi pamene ku department ya kuona za kusintha kwa nyengo komanso ndi za nyengo mdziko kuti atifotokozere kuti machine awo apanga dzimbiri kodi mwamene ife a MPC ndi abungo la LEAD tili kuno kuzomba kugambirana ndi alimi komanso ndi akuluakulu wena amene nkhani za nyengo zikuwakhudza ndi anafunsafunso asanapite ku break kupita ku bungwe la METI mukuti bwanji ku department ya METI zikomo kwambiri funso lija lamveka chimene chimachitika department ya METI yona kuti ife kwathu ndikunena nkhani ya magwedwe a mvula nkhani ya planting dates imakhala itachitidwa research mogwirizana ndi agriculture ndi za nyengo pakadali pamene tiwoletsera kuti kodi mala nkucha 10 days nyengo ikhala bwanji kupyolera bene nalekeza nyengo poyamba paja ya 6 months ija ndi nthawi yambiri imachiona kuti timalosera nyengo pa 3 days ndi pa 7 days ndiye chimene timalosera nyengo zimene zijazo iwo kwa iwo ndikuonetsetsa kuti nthawi zonse akumvetsera maprogramu athu chifukwa nthawi zonse timakhala tikulengeza za nyengo pa wireless timakhala kulengeza za nyengo pa television ena amatimbira mafoni kumauza za nyengo zomwezo ndiye kakhala nkhani kuti kodi nyengo ikutani nyengo ndiye kusintha koma ifeyo monga za nyengo timapereka ndondomeko ya nyengo kuyambira pa 10 days 5 days mpaka na 3 days malinga ndi mene mulimi akufunira
kunena nkhani ya imene kusa za seasonal forecast chimene tinanena yona kuti the southern half tazana kuti choka ukasungu mpaka nafika kuno kumwera mwezi wa Oktoba, Novemba mpaka na Disemba madera kuno kumwera mvula izagwa normal to below normal tazana kuti izagwa yopitirapo yani aso tutira ukasungu mapesha uko mwezi wa Oktoba, Novemba, Disemba mvula izagwa normal to above normal twendanena minimum and izi sudiza sinhaso ya chimodzi mwezi kuyendera tokoza kwambiri ndesa dola chimoyo akuyankhani komanso chikondi akuyankhanso mafunso pamenewa awiri amene anafunsidwa kwa Mr. Chimwaza. Titenge ndemanga zina zimene zilipo pa nkhani zimenezi tiyambire mwina pange ndi uku kenaka tibwererenso mbali ya uku. Zikomo kwambiri, dzina langa ndine Clayton Tambala, student ku Chasa College komanso ndikuyamba ntchito Ministry of Education. Chidu changa ngati wa ku education ndi kugawana kwa uthenga information ma department athu aboma. Ndikukhulupirira kuti akumeti akamati basa focus ya zanyengo siula mango panga ndicho linga choti iwo anapanga zimenezo koma amafuna kuti tidzigwiritse ntchito. Ndikukhulupiriranso kuti iwo ndi department ya boma imene ikuthandiza kuti ulimi ndi zina zonse ziyende bwino. Komano ndikuona ngati pali vuto logawana information kuti kuchokera ku office ya mwina kupita kuma office ya ADD kapena kuma EPA kuti aku EPA wakamufikireso mulimi akamuuza uthenga omwewo palibe kugawana information kumene koko. Ma office mwanthu mwina ndotanganidwa otero kuti tidalire TVM kapena MBC radio chabe mabwana amene ali ma ADD akhoza kuponya information imene. Ndiye ndimaona ngati kuti mwina pata mapezeka msonkhano wabwino umene ungalumikize information yochokera ku zanyengo ifike ku ADD, ku ADD ikafike ku EPA, EPA kampatse mulimi uthenga umenewo. Mutha kuona kuti alimi iwonso ayimapauka akupanga chiganizo okha. And yet kumeneko kuli munthu amene anapanga za agriculture extension work. Saku yeso amachira mantha kuti ndikauza kuti adzale chimanga nkuonongeka anthu mwina aso azandiukira. Magapu amenewo ngati siti alumikiza ndikukhulupirira kuti kusintha kwa zanyengo nkhondo imene ikhoza kutivuta. Information imene tikumayipeza siti kugawana palibe system imene ikuthandiza kuti information ithandize ntchito ya ulimi ngati so system. Sindikudziwa kuti kulumikizana kumene kulipo kapena aliyesango zipangira zinthu payekha. Ati yanka pali economic planning pano amene alipo mpano ndesa mafusungana amene wa planning iwo ati yake pano. Muna panali apa ndemanga ina kinaka tipite kumamaga kumaunduna yena kuti ati yanke fotokoza. Dzina langa ndine Henry Utira ndachokera ku Forest Research Institute of Malawi Muzomba momwe. Funso langa mwina likupita kwa alimi amene anadzala mu Oktoba ndi awo aku Gunda College. Chimene ndimafuna kudziwa kwenikweni ulimi wa chimanga ndi chonena kuti kodi tikafuna kudzala timatsatira nthawi yodzalira ngati chimangacho kapena ndi mmene madzi alowera mu nthaka kapena mvula mmene yagwera ziko. Mafusatu kwa agriculture okay tusimunafunso kwa mulimi mafuno. Kwa alimiwo funso langa ndiloti chinapangitsa iwo kudzala mwezi wa Oktoba ndi chani. Chabwino. Okay, tipite hapo. Dzina langa ndine Mapereka Chagunda ophunzira ku Chasa College. Mene anenera anzanga Clayton Tambala. Ndikuona ngati kuti anthu fedi tikusiyana. Situdzotitsate ziti. Akubunda aona kuti wamangomuza mulimi kuti uyang'ane mmene madzi agwera ndi udzale. Nzeru zikhala zako. Pamene ameti aona kuti iyayi ife mvula twibwera motere. Awa research Dr. Chimoyo naonso aona kuti iwo poyamba ankatsatira kuti mvula twibwera motere kwa pano anasiya. Ndemwina kapena tine kuti tingotsatira zimene akunena akubunda kuti alesa dzingozoneka kuti ndidzala ndi mmene agwera amadzi. Neba mene pa ulisena kwa gadzalidwe. Chabwino tipite tifike hapa. Kumbukirani kuti mukuona programu ya PDF pano pa MBC imene lero tukambirana ndi tunkhani ya zakusintha kwa nyengo.
injongo yamba chabe program imene koma ndiyesa pali mfundo zambiri zimene tikambirane pano zimene anthu ali nazo atatisimbira okha mene akuganizira pankhani za kusintha kwa nyengo kuti adzale chani mbewu yake imenso topic yake tikambirane pano pa MBC mono lathu program tero Juliet Suliwa. Sorry, I could be kuti ndiyankamafuso ainake for I did my BSc at Bunda College, which was in environmental science, climate change and agriculture. I'm pursuing my master's at Chancellor College, environmental science as well, which is environment, climate change. I also, because I have an agriculture background, I also look at that as well. From forgotten her name, she was asking why people in Mitundu plant early. For me, I would come back to say to you that we look at the way it goes mostly to forestry, the forest cover in Malawi. If you look at the Lilongwe, that part of Mitundu, it's mostly covered by trees. So if you go back to your geography and everything, the precipitation and everything, for me, I believe that's how it came about. In my research, I also did, we look at the things, the pesticides that we use, and any other thing that we use in agriculture. I talk of agriculture industrial. Those are the ones that bring about climate change. So if we understand the stakeholders, we understand what really happens, and we take that knowledge to the end, like the Alimi and everybody else, for them to understand what is happening, how it is happening. My research was on that in my BSc. I thought that it really helped. It helps the farmers to know when to plant, what to plant. We all know. And with the coming in of irrigation, I think it's really helping because I've observed in most parts of the central region. I'm based in the central region, Lilongwe, but I've been to Kasungu, Nchinji, and Toa. It was raining heavily, but in some areas, in other areas it was not raining. So that's when they said, okay, let's look at agriculture. How can we help these farmers to irrigate their crops so that we take that water that is coming in, that is just in Nchinji, probably goes to other parts that are close to Nchinji. So I think it's everybody else's responsibility. Whatever knowledge you have, we should share. Whether you're in agriculture, whatever we can, I think if we bring that together, then we'll make Malawi a food. Can finish. Ngalibe tupangira pano. Si indi kutugambirana pano. Kugawana mzeru, kutani. Ndende satatenga mwina mange direction mene zithandiza zinthu. Timalizitse abakenaka ndipite nayo uku. Baso ampingo mukauza chana Kristo ano mchalichi. Bishop Malango batisana Malango ndipite kai hapa ukuti bani. Ine stane cha kungoma. Tukichokera ku department ya climate change and meteorological services. Mukambirana mwathumu ndiona kuti ndapeza kavuto kenaka kuti flow ya information yokhudzana za nyengo kuchokera ku department ya climate change kufikira ku alimi pena pake mwina ikhuza kuvuta. Koma ndifuna kuti nditsutsane nawo pang'ono enake anatsanena coordination pakati pa department ya climate change ndi mwina agriculture. Coordination ili bwino kwambiri moti tikatulutsa ma seasonal forecast timakakumana pamodzi ndi agriculture komanso osati agriculture okha, even a forestry, a disaster management ndi ma institutions osiyanasiyana. Koma vuto mwina pamene ndikuganiza ineyo ndi kuchokera tsopano kumalo the concerned institutions to the public or to the farmer in this case. Chifukwa chakuti ambiri nyengo imene timapereka imakhala yogwiritsidwa ntchito mosiyanasiyana ndi aliyense amatengapo mbali yake. So vuto limene tingaone mwina ndi pakati pa mulimi ndi amene ayenera kuwapatsa information imene yoyo. Koma ifeyo information timachita pass through Ministry of Agriculture. The other problem maybe ndi yakuti sitidziwa kuti kodi information imene mulimi aina kugwiritsa ntchito aina kuitenga kuti. Koma apa pafunika kuti mwina titadziwitsana bwinobwino kuti kodi information ya weather tiitenga kuti, information yodzala tiitenga kuti. Sompambiri comment yanga ina. Sompambiri Bishop umbeni majanditu mwa kumeti msabile majelasi. Bishop Malasa kena kandipirire kwa abusa mbawa tufute venzo no kuchalichi kumauza jana Kristoana. Kena kandipirire no ku World Vision kumanso tipita so ku ministry anafusa fuso ku economic planning.
mukuchitanji pankhani za planning za wanthu chamwe titende kumene hayi zilongwa mbiri dziko likuti zilongwa mbiri dzinanga ndiromwe mwalitchula kale Bishop Malasa wampingo Anglikani ife kuzipembedzo kapena ku mipingo yosiyanasiyana kuphatikizako kwathu mwenda choka timakhulupirira kuti dziko ndi la Mulungu ndipo munthu ndi wolengedwa wa Mulungu yemweyo ndipo Mulungu ndi amene analenga nyengo analenga china chilichonse chomwe tikukambirana pano ndikuganizanso kuti Mulungu yemweyo ndi amene anapereka nzeru ndikukhulupirira osati ndikuganiza ndikukhulupirira kuti Mulungu ndi amene anapereka nzeru kwa anthu a sayansi kwa anthu onse amene apanga zakafukufuku kodi kuti china chilichonse poyambirira ndi Mulungu komabe Mulungu atatipatsa dzikoli anthu taliononga dzikoli poononga chilengedwe posasamala zinthu zimene Mulungu anatipatsa musayiwale nkhani ya ku Genesis imampatsa munthu udindo oyang'anira dziko ndi china chilichonse cholengedwacho ndiye chifukwa choti munthu ndi kufuntha kwake ndi kupulupudza kwake tinaliononga dzikoli kodi kuti zina zomwe zikutikhudza lerozi nchifukwa cha ife tomwe momwe tinalikalira poliononga kapena kulisamalira koma kwakukulu zonse zomwe tikuziona lero pano kuphatikiza kusintha kwa nyengo ngakhala sayansi ngakhale aliwonse amene apanga kafukufuku akuvomereza kuti munthu ndi amene wachita kozi poononga zinthu zimene Mulungu anazilenga kotero ndikuganiza kuti tipita bwanji kutsogolo Mulungu yemwe anatipatsa nzeru cholinga nkuti tizigwiritse ntchito ku theology timanena kuti Mulungu anapatsa munthu reasoning capacity kuti agwiritse ntchito mutu wake kotero tifana kugwirizana nawo ajana kuti mvula ikabwera kuti anthu adzale kapena sadzale ndikuganiza kuti munthu zikhale zayekha akuyenera kuti aganize poganiza kunena kuti Mulungu wamukhulupirira pomupatsa Mulungu wake komabe ndikuganiza kuti tizilumikize ndi indigenous knowledge kuti kodi makolo athu kale amakhala bwanji mvula ikabwera amapanga chani ifanso ndigwirizana nawo akulu ali apawa kuti ananena kuti kaleli jamati akauzidwa ndipo information imene imapita kumudzi ndipo mvulayo akayichita forecast imabweradi monga mwezi makhalira koma lero zimezi zasintha tipanga bwanji ndikuganiza kuti choti tipange chero tigwirizane tsopano asayansi ife azipembedzo tilimbikire zachipembedzo zathu zokupempherera komanso ino amene mupanga kafukufuku tichite kuti mulimi amene ali pamudzi ali kumudzi uchi alangizidwe ndipo apatsidwe information yokwanira ndikuganiza zonse zomwe tikambirana pano zikuonetsa kunena kuti pena pake pakumaduka mgwirizano wathu tobikira zakambenda mipingo ngati ino zakhayone kuti kupempherera mvula imabweradi mvula imabweradi ole kuti taononga zachilengedwe itobwera chabwino mina Michael mafuna mutayankhani chabwino kumene kuitayankhani kenaka ndifuna ndithu mutayankha za planning zija ndifuna muzi ndokose muno basa bacha kambani meko fundo yanu komanso dzina mmene muchokera ine ndine Eston Kangaude Chagwira ndikuchokera ku Bunda Mitundu EPA ndine mulimi poyamba ndangufuna ndikonze pang'ono kuti akubunda anadzanena kuti mvula itangobwera mulimi akhoza kudzala izizi kubunda timatsata mokhuza ndi imene mvula imagwera nthawi yake fati yerekeze kuti mvula yagwa pa Juni ikhala yambiri mulimi sangadzale chimenecho ndicho chilungamo chakwathuka kubundako ndiye pano tiyenera kunena chuchuchu cholinga choti tiphunzitsane ngati ife alimi kumidzi pokhudzana kusintha kwa nyengo mwachitsanzo ine ngati mulimi pandekha kuchoka 1989 ndakhala ndikubzala chimanga mvula isanabwere pogwiritsa ntchito madzi nkumagwirira chinyezicho ndikabzala koma ndimabzala mwezi wa Okutobala nthawi zambiri pokhudzana ndi nthawi imene timembekeza mvula kwathuko kubundako mwa ichi ndimakhala nchikhulupiriro kuti pamene chimanga chija chidzafika saizi yoti chifuna madzi ambiri mvula idzakhala itabwera kodi sizingatheke kuti ndikabzale pa Juni ndiye kuti ndawononga chimanga chija ngakhale mvula itakhala kuti yagwa ambiri bwanji kubundako ndiye kuti chimangacho tawononga mwa ichi namfuna nchirumbo umene kuti kubunda timenera kubzala mvula ikabwera uyamba koyambirira kwa Novembala kapena kumapeto kwa Okutobala itakhala kuti yabwera mowirikiza tikhoza kubzala kubunda koma Novembala koyambirira kufika Decembala Novembala koyambirira kufika Decembala kothera timakhala titabzala mbewu zathu kubunda mwa ichi sitikayikira timakhala nchikhwe kuti mbewu zathu zizikula ndipite apa Mr
makono mukuti ino makamaka Mr. Mangisa mukuti bwanji ziko mwambire ine ndine Michael Mangisa ndi magwira ntchito mu bungwe la UNEP UNDP lomwe limayang'anira kugwirizana pakati pa umphawi ndi chilengedwe koma ndikugwirira mu nduna wa zachuma komanso ndondomeko zachitukuko za boma. Pankhani ya planning monga mwakambira nkonena kuti boma linachiona choyenerera kuti kusintha kwa nyengo komanso zachilengedwe zinthu zofunika kwambiri moti mu ndondomeko zomwe boma linakonza zichatimati Malawi Growth and Development Strategy. Chinthu chimene ichi chikutuluka ngati chinthu chimodzi chofunikira kwambiri choti chite kusatiridwa bwinobwino. Mukuteromo ndikuthandiza pamene anthu osiyanasiyana amene amagwira ntchito zokhuzidwa ndi kusintha kwa nyengo komanso kumene tingasamalire zachilengedwe kuti akamakonza maplani awo akamagwira ntchito zawo zimenezi azitha kuzika mu ndondomeko zimenezi. Choncho kukhazikitsidwa mu MGDS kumeneku ndikoti kumathandiza ngakhale alangizi athu azamalimidwe kuti atha kuchiona kuti chinthu chimene chofunikira pamene akupanga maplani awo kodi mmene tikukhuzidwa ndi kusintha kwa nyengo tipangepo chani. Chimozimozi anzathu amene amaona za nyengo kuti apanga kumbali yotani enanso amene akuona za chilengedwe atengepo mbali yotani. Mwa ichi zimathandizanso kuti monga alongosola anzanga aku department ya zakuona kusintha kwa nyengo kuti anthu amene amakhuzidwa ndi mbali imene atakhala pamodzi ndikuona kuti kodi mmene anzathu atipasira information imeneyi ifeyo tiyendesa bwanji ndipo uthenga umene utingaupange bwanji kuti ukathe kufikira mulimi ndikumuthandiza kuti apange chiganizo pamene akukonzekera nyengo ya ulimi. Komanso kuonjezerapo monga abusa anena timadaliranso kuti mukusintha kwa nyengo meneku pali nzeru zomwe tili nazo zochokera makolo athu indigenous knowledge zimene tingagwiritsenso ntchito yanji pamene tikukonza mapulogalamu athu. Ziko mwambiri chabwino ndipite kwa abusa Mr. Reverend Mbawa kuti nawonso mwina atatisimbira monga anasimbira Bishop Malasa apa kumpingoko pa Zomba 0 mukuti bwanji nkhani za chilengedwe yayi ku Zomba 0 tili ndi chidwi kwambiri kuti tizimvesese zimene zizo koma kwenikweni ndimangofuna ndikagwirizane ndi Bishop Malasa zimene ayankhula kuti pena pache tikuchita ngati tikulimbana ndi nzeru za umunthu kupeza solution ya umunthu kugawana nzeru zimenezi nkusiyako nzeru zenizeni zimene zikuchitisa kuti zonse zitheke. Planning komanso a weather forecast amene akutiuza mwina amangoyitchula nkhaniyi koma palibe organized consultation pakati pa onse amene akupanga ma research komanso ndi amenenso akuchita zauzimu zimene tikuziona ngati kuti that's the most deciding factor. Nkhani ya chilala kapena tineneza nyengo sikoyamba kano tikayang'ana kumabuku kuyambira kalekale pamafika nthawi yache kuti komatu dziko lisunzika ndi chilala ndipo zimachitikadi kuyambira kalekale pamafika anthu ena kuti kwavuta chilala tiye tipemphere mpaka ndithu mvula nkuvumba bwinobwino. Zopanda research zopanda kukakhala mkalasi ndikuti kupanga masamu ayi kungopemphera zimatheka. Ndiye ndimaganiza kuti mwina kapena sopano yakwana nthawi yoti pakhale mgwirizano wamphamvu pakati pa mpingo ndi onse amene akupanga ma research osiyanasiyana. Achulapo nkhani ya indigenous knowledge mwina tikayang'anisisa kwambiri tataya nzeru zakale zimene makolo amayendera. Makolo amatha kudziwa kuti chaka chino kukhala mvula yambiri kungoona mango mmene akumerera mango mmene akukulira amadziwa ndithu kungoona mmene
kaya ndi anyani omwewo amene akuyendera kuchoka kwina kukafika kwina amadziwa ndithu amayenda anyaniwa agwayaniwe amadziwa kusagwayana kuti mvula ibwera amadziwa ngakhale timbalame tomwe tikamaliralira amadziwa ndithu kuti chaka chino kukhala motere nzeru zimenezi lero tazitaya koma ndifuna ndikhulupirira kuti anthu amene amadziwa kulosera zakati zinthu zimenezi kuona chilengedwe chonse mmene chakhalira ndi kuchita interpret kuti kuyenera kukhale kotere nzeru imene jatikanayikumbanso kawiri ndi kuyipeza mwina zikanatithandiza chimene ndikunena kuti pakhale nzeru ya mmene kulamu pakhale nzeru yoona kuti kodi chilengedwe chonse cha mulunguchi chimachita behave bwanji kuti tikadziwe kuti kuli mvula kapena sikukhala mvula tione kuti kodi anthu azauzimu akutani kodi chavuta ndi chani kalepo kukakhala kuti kwabwera chilala kwambiri kapena chikubwera chimene chimapangisa kuti chilala chikhalepo nchani tizifunzana zinthu ngati zimenezi ndikuziona kuti kodi nanga masiku ano tasiyana ndi masiku amene aja nkofunika kuti tichitatapu zinthu ngati zimenezi and put them together as one package ndiye kuti tichita bwino zomwe kwambiri ndipita kumabungu amene saboma pakati ndipena pa nthawi ina koma ndimafuna nditherere ndemanga kodi ali mbalame ina ndikati chani jaimati ikatera pansi ndikuti mvula ikubwera khanga tisuna anthu akalikali pano panali mbalame zimene zimati zikayendadi timadziwa kuti mvula ibwera usiku umenewo kwathu kale timati panali mbalame zina zimayimba nyimbo zovuta kwambiri zokhala ngati kandikulira kakutani ndiye zimangosata msinje okhaokha kuchoka kuntunda kumene kuyambira msinje nkumalira hihi ndi anthu amaziwa kuti tiye tikonzeke mwina pabwera mvula motere kapena mphepo yenda motere mbalame zimenezo masiku ano sizikumveka kuyankha kwache nkomweko kwati timanena kuti munthu ndi wovuta kwambiri kuiona mbalame kuti aone kukongola kwa mbalame ayi amaganizira kuti koma mbalame imene ndiyokoma eti yofuna kudya chimene amachita interpret pa chinthu china chilichonse nyama iduse chonchi kodi ndiyakudya kapena iya ndiye papezeka kuti mbalame zambiri zapita nyama zambiri zapita solo uphungu umene timaupeza kuchokera mchilengedwe choterechi wapita nkofunika kuti tipemphenso kuti kodi mulungu chabwino abusa mbawa amene mwinaso m'manja kachiwiri kwaombera pachafunda yabwino tibweranso tikamba soni kumabungu amene siaboma uchitanji alibi alipo mpano komanso amabungu ena amene siaboma alipo mpano akuganiza bwanji pankhani imene yakusintha kwa nyengo kuti kodi pamaka nkhale mwina sina yake programu ino ndiyo kuti tidzale chatu kambirana ndalimi komanso ndakatswiri ankhani za nyengo komanso za malimidwe mboma amene munga amene siaboma kuti akutisimbire pano zimene akuzidziwa pankhani za kusintha kwa nyengo ndiye sanapite mabungu amene siaboma panafutsira mafunso pano amene anapita kwa inu akuluakulu amene muli kuno kutsogolo amene anachokera kwa anthu angapo amene anafunsa funso wawo tayankheni mukuti bwanji mafunso amene achamayankho akitambire ndi ku Bunda College of Agriculture zikoma kwambiri choyamba ndona kuti mwina anthu sana investe mwino pamene afuna kuza kuti Bunda College nthawi zambiri imathandiza alimi kuti azale mbewu zitizo chifukwa mbewu zimene timauza alimi kuti muzale mbewu ziti timakhala zoti anazipanga kafukufuku akuzoti mbewu iyi ikadzalidwa nthawi yakuti imachita bwino ndipo mukayidzala mwina kusatira ndondomeko yakuti mbewu iyi imapirira ku matenda akuti amene amapezeka ku dera lakuti information imene timakhala nayo ku Bunda komano information yoti mvula igwa liti imene yamapereka ndi ameti pamene tikhoza kuthandiza pamene timathandiza alimi zoti pali chifukwa makati mudzale tikamuza mulimi woti dzala zikhala ngati zovutirapo koma zimene mmene ukupanga ndikumpanga equip mulimi uja kuti akhale ndi information yonse yofunikira ndiye chimene timapanga akubunda timakhala ndi mbali ya production yopanga ma varieties ziti amakati ZM 71 DK 873 mbewu imene ija yachokera patipo ndiye mbewu ija amayanso kuti DK 871 o ZM 71 amanazo mbewu imkhoza kuyidzala mwina kuchitipa chifukwa mwina imafuna mvula yambiri mbewu imkhoza kuyidzala mwina kuchikwawa imafuna mvula yochepa olo
mwina mbewu ngati chinangwa chimapirira simafuna mvula yambiri ndi amapanga advice imene malingana ndi department ya extension. Komano mbali ina imene bunda imakhala koso imapereka mfundo yambiri ndiyo yokhuzana ndi research monga ndanenera kale. Timaphunzitsa ana school athu kuti azitha kukapereka information kwa alimi. Komanso timakhala ndi alimi amene mapanga nawo involve amene timakhala lese tupanga produce variety ya nyemba timakhala tikupanga ine mfuna nyemba yotani mwina yosachedwa kupya komanso nyemba imene inokhala yokoma komanso ikhalenso ndi ma properties oti itha kupanga withstand some pests and diseases. Ndipo beso bunda ikhoza kubwerapo pa nkhani ya climate change ndiyokhuzana ndi nkhani ya pests and diseases imene anatenda amayi Kalinde Kafe kuti timakonda kuyiwala chifukwa nthawi zambiri timanazo kuti tidzale mwina ameti anati mvula igwa nthawi yakuti kwambira Oktoba nthawi yakuti igwa mochuluka motere ndiye mulimi uja ndikubweza so mulimi uja amene opanga chisankho yekha ndidzala monga amene ameti kapena sindidzala but decision imene singampangire ole muti muzoti dzala ngati sali convinced kuti mvula amene yagwiramo ndikhozodzala sadzala the best we can do is have information available to farmers which varieties to plant which are able to withstand which conditions. 1. 2. By which conditions is the plant able to stand? Pamakaya pests and diseases. Chifukwa mvula yomweyo so ikagwa imapangisa kuti tizirombo tina tituluke munthaka mwina timagona nthawi imeneyo ndi mvula mweji yagwa yamba ija tizirombo tijati titani tipezerina soto tadzuka tikufunanso mbewu yathu imera dzala ndi chisanzo ndipereka cha nyemba zimagwidwa kwambiri ndi mbozi zimadula stem iji ndeti dzala nyemba yoti simapirira ku mbozi komanso mbozi omwezo nthawi inake makhazi kugona mvula ikangogwa zikapeza kuti zadzuka zikagwira mbozi zikagwira nyemba zathu zija nyemba yosaija olo mvula itagwa bwino sipirira lisakhala ndi njira kumapeto nde pali mfundo zambiri koma just to summarize kuti information ya kuti mvula igwa liti ichokera kumeti then mulimi wapanga decision ndofuna ndilime chimanga mwachisanzo munda can help kuti ukhoza kulima chimanga chiti malingana ndi dera limene uli. What crop management practices do you need to follow to manage your crop? Not just in the field, commercial after field. For vola lali kusomeli makabo zoti ku field kujakola jambiri koma in storage the crop is destroyed. Ndiri mapanga advise both looking at kumunda chipirira atha kukolola koma ku storage chikapirira kapena sichikapirira. Yeah. Ntokoza mwina machipire pang'ono kumene fomu yankhule TA chamba. Eziko. Mene anenera Bishop Amalasa mucha kuti anthu dziko lonse lapansi talekerera za climate changes tiyankhula pina pake mpazi fika potopesa chifukwa kalero mitengo imbapeseka pena paliponse komanso chikalidwe chokwanira mitengo imbapeseka pena paliponse komanso pano lero mmene kuliri ena kumapulisa mwambamo ena kumagwesa mitengo zonse zije zikupangisa kuti mvula itani dziko lonse ivute. So nonso kakhala kozalaku lack of communication pakati pa ku Ministry of Education kukafika kwa ku PA sakugwirizana sakutukuza zenizeni fa akamakhala kumatiuza kuti nthawi yakwana date inoti ni muzale tikuzala mapeto ake ali akungoti pe kuyangana minani ni anzangaje kuti Juni yanga kaita tigwe masiku atatu mundu zosamveka koma September Oktoba kumapita ku November ndiye ngakhale mulimi asabwere timangoziwa kuti ele November olo kumapeto kwa mwezi wa Oktoba mundu azaleko koma chachikulu talekerera dziko lonse lapansi. Izo mkwambiri akulu awa ndi amodzi mwa amene akuona kuipa kwa kusintha kwa nyengo. Kale ife muna yena afira kulafe awande muna sadzona sadzadziwa to kusintha kwa nyengo kuti nchani. Chifukwa angukulira kusintha kwa nyengo komweko. Dzina ondana. Akuna ngati noma iwo. Chabwino Mr. Chimwazi. Suko mkwambiri ndi pangani ya information ife azanyengo kuna mwachuchuchu timapereka information yonse yofunikira chifukwa imene timachiona kuti tikapanga seasonal forecast ija imapita ngakhale economic development plan imapita pakana agriculture makana limodzi amapanga switch ma press release agriculture awo koposa
timatanaso anthu ankhani timakhala also limodzi wauza za nyengo zichazo ndi information ali mena kuti imapita kwa anthu ankhani kuma departments ndi wena aliyense mavuto amene limona kuti kulumikizana pakati pa alangizi ndi Ministry of Agriculture mwina mwachi pankhale vuto koma ifeyo information ina iliyonse imene timakhala nayo timapereka ndithu chabwino so chinaso mafanana kuti tikati dzinja sidena junior ayi malayi chifukwa nyengo imakhala ndizochitika zache malinga ndi nthawi yache pali amene amati mapateni amene timaona a Juni ndipo pali mapateni amene amakhalapo obwesa dzinja ndizosiyana zinthu ziwiri zimenezi so wati kamana kuti ino nthawi ya dzinja ifa za nyengo timaona mwezi wa Oktoba pano kufika March kupyolera April mati anzatha kumpoto ndili mati dzinja limene lolo ndipo pa nthawi ya dzinja limene lolo mumlengalengaso namonso mumasinthaso kusali imene maonekera nthawi ya chilimwe mumasinthaso ikakhala pateni ya chimwe ikupezeka mudzinja ndo china chesu chasokonekera pamene apo ndiye tikana kuti nyengo yafika kunoko Malawi kuti nthawi ino ndi ya dzinja kumakhala madera a mpweya wosakhazikika kumakhala madera amene mpweya ukukumana pakati ali pano dera imene mabwesa mvula kwambiri muno Malawi muno imene timaitcha ITCZ pakati pano ili Southern Tanzania likubwera kunoko chifukwa limatsatira kayendedwe ka dzuwa ndiye pakati ali pano deralo li Southern Tanzania likubwera kunoko chabwino ayi zongombe muli zambiri achimwaza zokamba koma tipite kusepa kenakati zabwera uku kuti bwanji pankhani kamene ndakoti vision muli zokamba kenaka ndifuna ndimalizise ndalidi kuti nawonso muda akumbe mkota pamodzi nkhani zake zitukamba za lero za kusintha kwa nyengo inu muti chani kumene za nkhani za kusintha kwa nyengo zikomo kwambiri nkhani imene tikambirana pano ndi nkhani ya mtengo wapatali ifika ikhudza moyo osati wa munthu yekha koma zolengedwa zonse tsopano monga mabungwe amene sali aboma pali fundo imodzi ziwiri zoti tionjeze nkhani ya indigenous knowledge nzeru ya makolo athu imene amapimira imene ngakhale pano azigogo agwiritsa ntchito iyenekera ilumikizane ndi azathu a department yoona kusintha kwa nyengo ife tikugwira ntchito madera osiyanasiyana ndipo timagwira madera ena kutali kwambiri tingati remote areas kumene kuti kakhala ndi akuluakulu kuti kodi tsopano inu mmati bwanji nkhani ya nyengo ukamba kwawo kunayi kotero ndipo anachitonditenga tiye tole kuchireko ukaone ndiye ndinapita kumene kwakuti uziona zisa za mbalamizi ndiye uziona kumene makomo ake alosa mwazisa 100 zimene ndinaona pafupi 99 zonse makomo aona kummawa ndi azigogo nkunena kuti mmene waonera choncho chaka chino mphepo ndiye kuti ichokera kumadzulo mbalamizo zifuna porowa zisamalimbana mphepo imeneyi zaunika kale mpame zaunika kale kuti mphepo ichokera uko ichokera kumadzulo tsono pauti ichokera kumeneku kuzairi uko chaka chino kuli mvula amatiuza zinthu ngati zimenezi ndiye imafika ukutiuza kuti waziona nyererezi ndundu wazioneze waona zatuluka pasi papatentha kwambiri na sabata ino masiku 7 sawati ibwera vula imeneyi imabwera dindi kodi ino ndinufameti ndiye tiona ngati kuti nzeru ndipo zimati zikatero imagwadi mmasiku amene wo ndiye tiona kuti zeru imene ijayo ifunika ilumikizane ndi zeru imene akamba bambo chimwazi kuti kodi akumudziwa akakamba izi kodi uku kuza science zimathandauza chani zimanena chani kuti tsono zikamalumikizana zinthu zimenezo zitithandize mwachitsanzo titero kuti vakamba kuti tikhozodzala chimanga chochansanga chimanga chili mtundu inori wonse wochansanga suthandauza kuti ngopirira kuchilala iyayi ndiye powalangiza alimi kuti ngati muiona kuti sizili bwino kukhozokhala chilala ngati mwatenga mbewu yanu makeji 25 imene mfuna mdzale munda
dzalani 20 chansanga chimene mfunacho 5 kg breaking news china chimene chichemochedwa kunena kuti ngati zizavute chimanga chicha chamochedwa nchimene Mungu wake kuti ubereketse chimanga chicha chocha msanga chifukwa chilala chikabwera zimadzapezeka kuti bwenje sutuluka koma Mungu utuluka ndiye chicha chocha mochedwa chicha Mungu wake udzabereketsala tere mulimi wapulumuka ndi zinthu ngati zimenezo nzofunika zipite kwa alimi kuja akamati kodi tidzale liti tidzale chiyani kodi tidzale bwanji chabwino ine ndingothokoza kuti takambirana bwino ndithu chimene chimatipatsa chidwi ife ndi zimene zakambidwa panozi kuti makamaka monga anenera anyakwawa aphiri uko kuti mlimi ali pampanipani chifukwa zinthu zasintha ndiye kuti aganize kuti kodi ndibzala bwanji kapena ndibzala liti ndi pamene pakukhala ngati kuti pakumpatsa mpanipani ndiye mwina monga anayambira achimoyo kuti kalelo zimatheka kuti kalenda ndi wobzalira koma panopa malingana ndi mmene kukuyendera mwamba muja fotokozera achimwaza zikukhala ngati sizikuyendera mmene zimakhalira kale ndiye mwina ndithu tibwererenso pa bwalo tosefe nkupatsana nzeru kuti kodi alimiwa tizathandiza bwanji chifukwa alimi akamakanika ku bzala si vuto lawo lokha yayi limelo ndi vuto la tosefe ndi chifukwa kenaona ngati kuti nkhaniyo ndiyo khudza tonsefe ndiye ine ndingothokoza kuti nonse munabwera ndiponso munakhala ndi mwayi woti mukambe koma tikuoneka kuti tangoyamba kumene mpofunika ndithu kuti padzapezeke mpata wina tipitilize mafunsowa kuti tipatsane nzeru ndithu. The D-Day. 18th April 2024. Agenda. Results of the National Survey on Access and Use of Information and Communication Technologies by Households and Individuals in Malawi 2023. Malawians trust us, they watch us, and they listen to us. From a news perspective, from a program's perspective, it means we need to up our game. For one to be a great champion, you have to compete. On behalf of NBC Radio 1, it means a lot. Just confirms what we have been through and through. It is settled. NBC TV has the highest viewership and NBC Radio 1 has the highest listenership in Malawi. We said it before and we are saying it again now. We broadcast to millions. Set your view bar beyond friends and family. Choose the market leader. Choose NBC. Chaka cha 2024 chatha chapita tukamba tsopano za 2025 koma nkutheka tinali ndi mapulano osiyanasiyana tinakonza zambiri zomwe tingakwanitse mchaka chimenechi mu nthawi imeneyi ine mwayi mtumodzi tifuna chizenda anthu osiyanasiyana ndimve kuti kodi 2024 angayikambe motani komanso kuti akonza zotani mu 2025 ndachitika mwayi kuti munthu ambiri ocheza naye ndi phungu wadera pakati mu mzinda wa Lilongwe landlord amene wakhala kuti sunga ndithu mu mzinda wa Lilongwe takulandirani ku program yathu zikomo kwambiri nkhani ndimeneyi kuti tufuna tingo wunikirana bwinobwino kuti inu chakachi cha 2024 mungachifotokoze motani